Hello guys, mag-harvest ta sang oyster mushroom. Ara gali kaupod ta ang pinakagwapang tag-iya sa Mabel's House of Mushroom si Mama B. Tanawa. Kasing ganda niya ang kanyang oyster mushroom. Let's go! Yon. Pang-harvest kami da sulod. Medyo dulom lang kay mo na gusto do kay mushroom ba. Tanawa para naman nag-testing ko kabit-bit ka among harvest o tagilid gid ko na bugat man. Hello guys, mag-harvest ta sang oyster mushroom. Ara gali kaupod ta ang pinakagwapang tag-iya sa Mabel's House of Mushroom si Mama B. Tanawa. Kasing ganda niya ang kanyang oyster mushroom. Let's go! Yon. Pang-harvest kami da sulod. Medyo dulom lang kay mo na gusto do kay mushroom ba. Tanawa para naman nag-testing ko kabit-bit ka among harvest o tagilid gid ko na bugat man.